Donc, on passe maintenant à l'exercice 6. Donc, l'exercice 6, on considère donc, la pile symbolisée par CD, CD2 plus, FE2 plus, FE. Donc, les deux couples ont la même concentration. Donc, بالنسبة للزيون تاعهم, un mol, donc litre moins 1, un mol, litre moins 1. Écrire l'équation chimique associée à la pile. Donc, l'équation chimique associée كالعادة بدينا بالCD لهنا وعندنا ال FE2 plus وقلنا الرياكسيون l'équation associée هذه راهي بدوبل فلاش دونك ما ننساوش دونك باش تعطينا سي دي 2 plus FE. D'accord. La mesure de la force électromotrice donne E égale moins 0,04 volts. Faire un schéma de la pile sur lequel on précisera le sens du courant électrique et celui du mouvement des électrons. Allah يبارك. Donc, deuxièmement, petit a, on a le E négative, donc, معناها VB FE moins VB CD négative. Donc là, VBFE moins VB CD, le cadmium négatif. معناها هنا ال VBFE أقل من ال VB CD. S. Donc البورن تاع ال FE باش تكون هي البورن نيجاتيف والبورن نتاع السي دي باش تكون هي البورن بوزيتيف. دونك هنا البورن اف او سي لا بورن موان خاطر هي عندها البوتنسيال الاقل والبورن سي دي كادميوم دونك الفير والكادميوم هي البورن بوزيتيف. باهي توا باش نصوروا بعد ما فهمنا الحكايه توا باش نصوروا الشيما نتاع البيله. فوالا d'accord. Donc on a CD à gauche, le cadmium donc à gauche, donc هذه اللام نتاع الكادميوم وهذه solution de CD2 plus SO4 de moins. Donc وعلى اليمين عندنا lame de fer FE وهنا عندنا solution de FE2 plus SO4 de moins. Donc وعندنا هنا بون سالين. دونك وهذيك هي البيل الشيما نتاع البيلة. لكن هو اش قال لي représenter le sens du courant et le sens de circulation des électrons. Donc كيف يطلب مني السونس نتاع الكورون لابد je dois bien sûr brancher un récepteur مش فولتمتر. يعني نحط مثلا لامب نحط مثلا ريزيستور اما ما نحطش فولتمتر parce que le voltmètre bien sûr ne laisse pas passer le courant. donc لهنا باش نعطيه السونس نحط un résistor par exemple. انا نحط الريزيستور دونك ونحط لي بورن. قلنا انه الكادميوم هو البورن بوزيتيف والفير هو البورن نيجاتيف. دونك الكادميوم الكورون باش يمشي من الكادميوم للفير خاطر ديما يمشي من البوزيتيف للنيجاتيف. اي بيان سور لي زيليكترون باش يمشيو بالعكس. دونك لي زيليكترون عكس بيان سور الكورون وهذه ديما. داكور. باهي قال petit b calculer la constante d'équilibre K relative à l'équation de la réaction chimique associée. Donc نمشيو توا نحسبوا الكا. سي petit b à سيدي. هنا قلنا
et les concentrations ta CD2+, est égale à la concentration de FE2+, معناها هنا البي اللي هي تساوي concentration de CD2+, على FE2+, elle est égale à 1. Or, E, اللي هي E0 moins 0,03 log de pi. Donc, je dis E0 moins 0,03 log de 1. Or, log de 1 معروفة اللي هي صفر. دونك معناها ال E تساوي E0. هنا قال لي établir l'expression de K. لا ما قال لي شيء. قال لي calculer K. calculer K. دونك هذه moins 0 c'est moins 0,04. دونك calculer K اش معناها؟ معناها يا فلان اكتب لي l'expression واحسبها. دونك هي 10 à la puissance E0 sur 0,03. يعني 10 à la puissance moins 0,04 على 0,03. دونك هكاك نتحصلوا على الفالور نتاع الكا باش تجينا 0,046. داكور. باهي نواصلوا في الاكزرسيس نتاعنا. اعطيناه الكا بيل قال comparer le pouvoir réducteur des couples CD2 plus CD et FE2 plus FE. Donc, la comparaison, bien sûr, les pouvoirs ديما بالE0 ديما بالFEM standard. هنا بينا اللي الE0 est égal moins 0,04 فولت. مازلنا كي بيناها معناها الE0 عندي نيجاتيف. اش معناها؟ معناها E0 de FE2 plus FE moins E0 de CD2 plus CD inférieur à 0. معناها E0 de FE2 plus FE أقل من E0 de CD2 plus CD. D'accord? Donc, هو شحب pouvoir réducteur. Donc, FE2 plus FE a un pouvoir réducteur plus fort que CD2 plus CD. D'accord? Donc, on va écrire l'équation de la réaction chimique spontanée lorsque la pile débite du courant électrique dans le circuit extérieur. Donc, on a atteint le E, قال لنا moins 0,04 volts, donc inférieur à 0. Donc, on a la réaction inverse est possible spontanément. Donc, réaction inverse est possible spontanément. Donc, باش نكتبوا لها l'équation نتاعها. Donc, réaction inverse هي شنيا؟ هي FE plus CD2 plus donne FE2 plus CD. Donc, elle calcule les concentrations atteintes par CD2 plus et FE2 plus lorsque la pile cesse de débiter du courant électrique. Donc, on a bien sûr automatiquement un tableau d'avancement. Donc, un tableau d'avancement et les concentrations lorsque la pile atteint son état final, son état d'équilibre. Donc, هنا كما العادة كما قلت لكم ديما باش ناخذ l'équation associée اللي هي CD plus FE2 plus. Donc, باش تعطينا CD2 plus FE. Donc, AT égale à 0,
les solides ما نحطوا لهم شيء. Donc le Fe2+, je vais la noter C2 باش نخدم لكم بالكا جينيرال باش تاخذوا الميثود. Donc T est supérieur à 0 قلنا réaction inverse. بما اني inverse اش باش نعمل؟ Donc باش ننقص على اليمين سي 1 موان Y وباش نزيد على اليسار. Donc au T final donc باش تجينا C2 plus YF وهنا باش تجينا C1 moins YF. Donc je vais noter هذه باش نسميها C prime 1 وهذه باش نسميها C prime 2. دونك باش نخدم لكم بروميير ميثود ودوزيام ميثود والميثود اللي تعجبكم اخدموا بها. دونك في البروميير ميثود دونك باش نقول دونك باش نعمل سيستيم لهنا. في السيستيم باش نحط اللي C prime 1 plus C prime 2 est égal à C1 plus C2. هذه ديما c'est l'équation numéro 1 و l'équation numéro 2 باش نقول à l'équilibre dynamique P تساوي K. شكون ال P في l'équilibre؟ هي C prime 1 على C prime 2 est égal à K, c'est-à-dire C prime 1 est égal à K C prime 2. Donc هذه الريلاسيون الأولى. تو باش نمشي نقول A d'après 1. دونك لهنا باش نقول A d'après 1 باش نحيك C prime 1 باش نحط في بلاصتها K C prime 2 plus C prime 2 égale à C1 plus C2. Donc je note C prime 2 en facteur de K plus 1 est égal à C1 plus C2. الميثود هذه الحاجة اللي باهية فيها أني حتى كان تغلط في السونس نتاع الرياكسيون ديما تعطيك ريزولتا صحيح. بقطع النظر على السونس نتاع الرياكسيون. حتى كان غلطت في السونس دونك الريزولتا باش يطلع لك ديما صحيح خاطر ما تستحقش السونس بالميثود هذه. Donc هنا باش نلقاو C prime 2 est égal C1 plus C2 sur K plus 1 باش تجينا 1,91 fois 1,91 mol litre moins 1. Donc au C prime 1 هي شنية؟ هي K fois C prime 2 باش نلقاوها 0,91 مول لتر moins 1. باهي. الدوزيام ميثود باش نقول à l'équilibre dynamique P est égal à K. ايش معناها à l'équilibre dynamique P est égal à K؟ معناها هنا CD2 plus على FE2 plus هذوما لازم الاثنين يكونوا في الإكيليبر. ايش يساويو؟ يساويو K. كي نرجعو تو للتابلو دافونسمون اش نلقاو ال CD2 plus هي C1 moins YF و ال FE2 plus هي C2 plus YF. دونك اش باش نعملو هنا دونك هذه C1 moins YF على C2 plus YF est égal à K. Donc je نعملو C1 moins YF est égal à K fois C2 plus YF. Donc باش ننشرو C1 moins YF est égal K fois C2 plus K YF. Donc je نعمل C1
نحي منها كا سي 2 نجيبها على اليسار ونخلي الكا فوا إيكغيك اف في بلاصتها، لكن عندي موا إيكغيك اف نجيبها من هنا. شو يولي عندي؟ يولي عندي إيكغيك اف فاكتور دو كا بلس 1. À quoi t'égale? Égale à C1 moins KC2. Donc C1 moins KC2 est égal à YF facteur de K plus 1. Donc YF, je dis C1 moins KC2 sur K plus 1. Donc YF est égal à C1 moins KC2 sur 1 plus K. Donc هذه الميثود الثانية. وانتم bien sûr اخدموا بالميثود اللي تظهر لكم أسهل وتساعدكم. دونك هنا باش نمشي نعمل الكالكول. دونك هذا بالنسبة للإيكغيك اف باش نلقاها 0. مول لتر moins 1. Donc l'YF est égal à 0,91 mol litre moins 1. Donc كي باش نرجعو توا باش نلقاو اللي سي بريم 2. دونك سي بريم 1 هي سي 1 موان يكغيك اف و سي بريم 2 هي سي 2 بلس يكغيك اف. دونك شو يولي عندي؟ يولي عندي سي بريم 1 est égal C1 moins YF, يعني 1 moins 0,91, donc c'est à peu près 0,09 mol litre moins 1. Au C'2, هي C1 plus YF, donc je dis 1 plus 0,91, donc je dis 1,91 mol litre moins 1. ان شاء الله بالتوفيق، وان شاء الله دائما متميزين على البلاتفورم اللي سينا توني سكول، وان شاء الله تكونوا فهمتوا بالباهي البيلة، وربي ينجحكم وربي يوفقكم.